สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Nyi ma haˍ jaˇ neˬ, saˍ caˍ hkaˉ bon a. Nyi ma haˍ jaˇ k'oˆ piˇ leh, tawˇ kaꞈ hk'aw laˇ miˬ maˇ suhˍ ceˇ. Ha lehˬ ve naꞈ uˉ te maˇ g'a ve. Yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ nyi ma haˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'ai le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ aw le naˍ. A lo, maˇ g'a mawˬ daꞈ mawˬ jaˇ leh hk'e k'ai chehˇ leh naˍ shawˍ mehˍ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Nyi ma haˍ daꞈ chehˇ aw le naˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve naˉ le. Kanˉ kaꞈ peh leh chi nyiˇ tcuhˉ laiˉ ceuˬ laiˉ law laiˉ kanˉ paˇ k'ai leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ jehˬ kaꞈ teˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ hk'a leh maˇ g'a tawˆ la, shawˉ hpeuꞈ kaꞈ kanˉ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ naˆ k'oˆ mawˬ. Yuˬ laˇ. Ngaˬ toˇ g'a hk'awˇ tawˆ heˆ k'o. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e le, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi nyiˇ tcuhˉ awˬ hk'e ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ maˇ mo mo ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, maˇ mo mo ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu le, pawˇ daꞈ leh le teˇ geh kanˉ hk'a dehꞈ hk'a geh ho te g'a tuˬ ve naˉ, oˇ ve htaꞈ jeˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ yoˬ mehˍ le, chi teˇ suhˉ maˇ heˆ, shawˉ teˇ suhˉ gaˬ la ve yoˬ le, shawˉ teˇ suhˉ gaˬ la ve mehˍ k'oˆ pehˍ kaˇ daꞈ. Hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ kaꞈ laiˉ miˬ laˬ ve le. Hk'e k'o hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ la leh awˬ hk'e jeˬ daꞈ la ve le, jeˬ daꞈ la ve kanˉ awˬ lawn teˇ g'uiˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn teˇ g'uiˬ, chehˇ sha caw sha hpawˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve le, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ lawn kaꞈ pawˇ a tuˬ yoˬ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh awˬ hk'e chi htaꞈ pa taw, chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ haˉ lo k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ cawˇ ve kaꞈ maˇ gaˬ la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hk'e le k'o a suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ maˇ chehˇ le, teˇ suhˉ tehꞈ ma kanˉ henˇ ve mehˍ le, kanˉ henˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o teˇ nyi awˬ yanˇ cawˬ laˇ htaˇ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ. Le hk'e k'o, ha lehˬ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, teˇ geh g'a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le chaw paˉ oˇ paˇ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ hk'e g'a te naˉ saˍ caˍ hkaˇ bon a. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม le g'a te laˇ sheˍ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, chi hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'a hiˉ yuˬ ve mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hiˉ yuˬ ve. Ngaˬ nyi g'aˇ ceh tiˉ g'a hiˉ yuˬ mehˆ, nawˬ hui kaꞈ g'a hiˉ yuˬ ve awˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chi hk'awꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ le ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi le. Awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, awˬ viˉ nyi maˇ k'oˆ naˉ, hk'a geh caˇ hk'a geh dawˬ chehˇ ve kaꞈ, teˇ k'ai teˇ laˬ k'o awˬ hk'e maˇ muˬ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le awˬ yanˇ cawˬ ve htaꞈ hk'a leh, awˬ hpfuhˇ hk'a leh shawˍ tehˆ, awˬ hpfuhˇ hk'a ma naˬ cawˬ piˇ naˉ le hk'a dehꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui g'a cawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a leh hiˉ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ naˉ te daꞈ k'ai. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te g'a ve, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o nawˬ hui awˬ hk'e te caˇ le. Ngaˬ hui k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, daꞈ ve awˬ lawn, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh nawˬ hui a k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ k'o nawˬ hui teˇ caˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'e le maˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ feu piˇ a le, yawˇ kaꞈ g'a kaˇ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a chehˇ laˇ ve chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ g'a ve piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve diˇ diˇ yoˬ le. Haꞈ yuˬ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ ma le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hpehꞈ g'a ve yoˬ le. Uiˍ jaˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ taˇ dawˇ nyi le saˍ caˍ hkaˇ bon a. Hk'e k'o i jaˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ taˍ leh te k'ai le. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ g'awˇ leh te k'o le, te maˇ cawˇ e k'o ci la k'o mvuh jaˇ e k'o taˆ mvuh jaˇ e k'o naˉ naˬ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o nehˬ ve awˉ lawˉ htaꞈ taˍ k'ai le, i ve htaꞈ taˍ le uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te loꞈ e g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ peu-eˬ chehˇ piˇ-a haˍ le, saˍ tuˬ hkaˇ bon-a le, chaw pawˆ pawˆ ve nawˬ kaꞈ a ciˉ chehˇ piˇ-a le, nawˬ mawˇ-a le, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ naˉ. Ngaˬ k'o ngaˬ ve awˬ chawˇ aꞈ chehˇ piˇ ve naˉ le. Ngaˬ Facebook laiˉ maˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, yehˇ g'a ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ le, นาคาโบ พรนิมิตสกุล naˉ le, chi teˇ maˬ yehˇ g'a chehˇ-aw le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi law k'o, password maˇ tawˇ g'a-o k'oˆ ma le, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le. Gaˬ la k'o hk'e กดไลค์ กดแชร์ nyi ma suhˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˇ laˇ hk'a dehꞈ tawˆ la mawˬ chi chi mehˍ. Hk'e te leh naˍ, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ taˆ la mawˬ le, saˍ tuˬ hkaˇ bon-a. Hk'e te leh naˍ, leuˉ daꞈ leh naˍ le ngaˬ hui taˇ laˇ-oˬ law le, nyi k'oˆ piˇ leh a lo nyi ma haˍ jaˇ-oˬ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ, nawˬ nyi g'a kaꞈ hkui jaˇ ve pa taw haꞈ k'aˉ jaˇ neˬ ceˇ. Kanˉ hk'a ceh hkui-a mehˍ viˉ le hpaˍ-oˬ le, a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ awˬ pon le. Oˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ law le, teˇ nyi teˇ nyi kanˉ kaꞈ mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ. Hk'e k'o hk'e awˬ moˍ awˬ pon kaꞈ kanˉ k'awꞈ te-a k'o le, chaw ceuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le, ngaˬ hui maˇ aˉ poꞈ hawˉ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ g'a ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon-a. A suhˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ g'a ve hpu kaꞈ caˇ tuˬ mvuhˇ awˬ shu iˉ kaˆ htuꞈ k'awꞈ g'uiˬ vuiˬ taˉ piˇ ve mehˍ, ngaˬ awˬ ha maˇ htawnˍ keu maˍ laˇ ve ceh. Mvuhˇ awˬ oˇ ve oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui mehˆ hk'e tehꞈ k'o, oˇ htaˇ k'o mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi hkiˬ tuꞈ yaˇ chehˇ ve awˬ ti. Mvuhˇ iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ htoꞈ peuˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ video htawnˍ ve kaꞈ maˇ g'a maˍ laˇ sheˍ. Hk'e k'o mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ leh awˬ hk'e chaw laiˉ g'aˇ le, cawˇ nyiˇ htaiꞈ teˇ htaiꞈ ve ceh chehˇ ve hk'e k'o, caˇ tuˬ kaꞈ ca vuiˬ ve, ngaˬ caˇ tuˬ ca nyi vuiˬ leh awˬ hk'e ca yuˬ caˍ piˇ ve le. Hk'e k'o iˉ kaˆ tcuhˉ yaw la leh hk'e te leh, iˉ kaˆ kaꞈ, iˉ kaˆ leh caˇ tuˬ loˍ law chi hk'e te laˇ k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ laˇ k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ, iˉ kaˆ pehˬ jaˇ leh iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ lawꞈ law k'oˆ ve dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o a suhˉ teˇ tcuhˉ law k'o hk'e iˉ kaˆ kaꞈ nyiˉ-ehˍ coffee g'uiˬ hk'e le k'ai leh naˉ, nyiˉ-ehˍ naˆ-ehˍ oˇ hk'e k'ai leh, k'awꞈ yaꞈ tawˆ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ve dawˬ tuˬ ve chaw kaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a leh hk'e te leh, mehˆ hk'oˆ k'ai teˇ kaꞈ mehˆ hk'oˆ kaꞈ biˇ peuˬ law k'oˆ ve, chaw mawˇ vuiˬ la ve le, mawˇ vuiˬ caˇ tuˬ vuiˬ la, iˉ kaˆ vuiˬ la ve, seven k'ai kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ awˬ bawˆ lonˉ meh k'o maˇ cawˬ law k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ bawˆ lonˉ k'o k'awꞈ vuiˬ piˇ law k'o, siˉ la jaˇ le teˇ pawˆ pawˆ-e k'o, iˉ kaˆ maˇ dawˬ peuˬ kaꞈ yuˬ baˬ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ bawˆ yehˇ k'o yawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˬ lawˬ oˇ hk'e k'ai k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la ve k'o g'a ga chehˇ k'ai laˇ mehˍ le, ngaˬ ve chi hk'e k'awꞈ te laˇ leh naˍ, k'awꞈ teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ loꞈ e leh naˍ. Hk'e k'o loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hto feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, nawˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ leh naˍ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, saˍ caˬ hkaˇ bon, hk'aˬ hk'e le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo Oˬ, a tcuhˉ tcuhˉ gawˬ la awˬ lawn ma teˇ hkui meh le, teˇ hkui meh tcuhˉ tcuhˉ gawˬ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ laˇ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu a laˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve peuˬ leh aˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ ve awˬ nyi cawˇ e leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ kaˇ oˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o g'aꞈ ca ve g'aꞈ hpfuhˆ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Taˇ hkui kaꞈ maˇ mawˬ, taˇ va kaꞈ maˇ mawˬ, hk'aˬ hk'e te ve leh kaꞈ k'oˆ leh, a lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, ceh k'o keu laˇ mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ chaw, saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve maˇ k'oˆ le, Australia mvuhˇmiˬ awˬ ve maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve saˍ laˍ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la leh le g'a ga haꞈ yuˬ piˇ g'a ga nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve naˉ le saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ suhˍ k'ai piˇ ve le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o kaꞈ le huiˍ taˍ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'ai taˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve le caˬ laˇ taw laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leuˉ leh kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ le g'a ga ve laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, nawˬ k'ai ve chi kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ haw kaꞈ chi hk'awꞈ hpawˇ chaw kaˆ jaˇ ve nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a hpfuhˇ ve mehˍ le, a suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ le. Kaˆ jaˇ law mehˍ le, mvuhˇ shawˉ ngaˬ haˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yuˬ k'ai leh, mvuhˇ fuˍ fuˍ te leh nawˬ hk'aw peuˬ ehˉ chehˇ k'o le hoꞈ taˍ ve awˬ hoˉ naˬ kaˍ maˍ kaˍ te leh hk'a oˉ nawˬ hoˉ le hk'e k'o ceˇ caoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ leh hk'e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la k'o hk'e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw kaꞈ g'a k'awꞈ caˇ ve naˉ. Hk'e k'o, taˍ yoˬ le, yaꞈ sheh htaˇ awˬ naˉ uˉ te maˍ laˇ ve ceh mehˍ le, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve mawˬ jaˇ oˬ leh nyi ma haꞈ leh naˉ. Nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyi ma haꞈ daꞈ chehˇ k'o, Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ mui keu suhˍ ehˉ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ hpu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Maˇ bvuhꞈ puiˉ law k'o teˇ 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 hpehˇ taˇ laˇ mehˍ le, naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, choˬ paˇ uˉ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ geh g'a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ k'o chi teˇ hkui hk'aˬ nyiˇ hpawˇ awˬ tcuhˇ ceh tawˆ k'ai chehˇ le naˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh nyiˇ hpawˇ tawˆ la chehˇ ve mehˍ. Viˉ nyi hpaˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page Facebook le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'o, Hi k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ ce la, Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ haˉ le hpu daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve le YouTube hpawˇ lo mehˍ le. YouTube hpawˇ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ le, Htaiˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ taˍ ve yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e te yuˬ tawˆ taˍ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ miˬ, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh meuꞈ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ maˇ feu laˇ jawˇ heˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e le suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ mehˍ le. Ha pa suhˉ 17 nyi, ha pa suhˉ maˇ heˆ awˬ lawn le. Ha pa suhˉ awˬ leuˉ kaꞈ teˇ hkawehˇ hpaˇ awˬ lawn mehˍ teˇ hkui teˇ kaꞈ ha pa teˇ hkuˇ gaˬ-oˬ ve le. Ha pa teˇ hkuˇ gaˬ-oˬ ve yaꞈ nyi a 17 nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi meh awˬ ma awˬ nyi leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ luˇ-oˬ le. Awˬ ma awˬ nyi le naˍ le saˍ chi hk'a oˇ hk'e ve teˇ k'o maˇ dawˇ nawˇ mehˍ le. Maˇ dawˇ nawˇ ngaˬ cawˇ oˇ ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw keu taˍ leh oˇ ve awˬ ha nyi tuˬ ve kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi le, 17 nyi, 10 ha pa, October ha pa, 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi, awˇ nyi, ngaˇ nyi le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ awˬ shaˉ maˇ g'a kaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi ma haˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ nyi ma haˍ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le kaˇ jehˇ ve awˬ nyi cawˇ e ve naˉ saˍ chi hk'a bawˬ, 13 nyi, 14 nyi, 15 nyi, 16 nyi hk'a gaˬ awˇ nyi cawˆ cawˆ a cuˇ yaꞈ le shaˉ naˉ jehˇ ve le. 13 nyi htaˇ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai ve awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve le. Hk'e te aˉ leh le 14 nyi law k'o, awˬ kaˍ lehˬ chehˇ a k'oˆ ma, awˇ nyi leh hkawꞈ nyi awˬ kaˍ lehˬ chehˇ a ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ nyi awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ พิเศษ te leh kaˇ jehˇ laˇ ve k'oˆ lo naˉ le. Oˇ hk'e hpehꞈ a ve le. Hk'e k'o 14 nyi mehˍ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Yoˬ mehˍ le, oˇ teˇ haˉ awˬ hk'e teˇ hkui g'a hpfuhˇ daꞈ awˬ lawn le. 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi law e, awˬ bon jaˇ le. Htawˇ laˬ nyi ceˇ mehˍ le. 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ aˉ hk'aw hti caˇ hti dawˬ te leh le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'e teˇ geh ha lehˬ ha k'a awˬ teˇ peuˬ caˇ ve naˉ. Oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ paw nyi kaꞈ cawˇ e law le. Hk'e te leh awˬ hk'e saˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ awˬ chiˇ te caˍ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Mehˍ jaˇ ve awˬ chiˇ naˉ le. Ngaˬ chiˆ caˍ piˇ ve hk'e te leh vaꞈ shaˍ chiˆ caˍ piˇ ve le. Hk'e te leh g'awˇ caˇ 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 ve naˉ hkuiˇ lehˬ mehˍ lehˬ te a ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ a shaꞈ toˉ k'o lehˬ le, chaw mawˇ pyawˬ shehˍ g'a caˇ la paˇ neˇ gaˬ law mehˍ le nyi nyi k'o le. Teˇ naꞈ k'a peu gaˬ gaˬ tcuhˇ tcuhˇ te laˇ k'o hk'e k'ai la le chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Le, hk'e k'o yawˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ maˇ la oˬ naˉ. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le happy birthday kaꞈ maˇ g'a k'oˆ piˇ sheˍ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ happy birthday k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Awˬ bon jaˇ, awˬ miˇ ma g'a k'oˆ teˇ hk'e piˇ piˇ. Oˇ ve le nyi ma hk'a dehꞈ daꞈ leh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ piˇ le, a ma te kaꞈ le. Hk'e te leh awˬ le nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ piˇ le nyi ma gawˬ lehˬ. A lo nyi ma haw jaˇ law k'o, hk'e te naˍ maˇ suh mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ law kaꞈ le chaw yaˇ chi awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a chaꞈ nyi cawˇ ve law. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le hk'e k'o shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ naˉ le. Vaꞈ guˬ kaꞈ te puiˉ jaˇ le, nyi ma i puiˉ jaˇ, mawˇ kaꞈ nyi ma i mehˍ. Chaw mawˇ ve awˬ htaiꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e k'ai ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo leh teˇ g'aˇ g'aˇ leh piˍ pa laˇ law k'o hk'a lehˬ g'a chaꞈ nyi ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ lawꞈ ve leh naˍ le aˉ hpeꞈ te lehꞈ ve yaˇ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ maˇ lawꞈ laˇ, aˉ lehꞈ maˇ mehˍ ve laˇ, maˇ leh naˍ paw hpawehˇ maˇ hkuiˉ ve leh naˍ, maˇ leh aˉ hpeꞈ chi ciˉ kaꞈ maˇ mehˍ puiˉ ve leh naˍ le. Oˇ ve g'a nyi ve naˉ hk'e k'o hk'e kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ-e g'a te caˇ g'a te dawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ hk'e k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le cawˇ lawꞈ-e hpehꞈ law k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a zuhˆ-e g'a te chehˇ g'a ve naˉ hk'e k'o hk'e ngaˬ hk'a le le ngaˬ hk'e le hk'a shuˍ shuˍ 14 nyi ve awˬ hk'aw lo paw nyi hpehꞈ law k'o kaꞈ happy birthday mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ hk'a gaˬ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ happy birthday tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le dawˇ sha ha lehˬ ve nawˬ hui awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ naˉ awˬ hk'e taˍ loˬ. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve tuˉ k'o, laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon. Awˬ lawn lonˉ teˇ peuˬ k'oˆ piˇ a sheˍ ne. Awˬ lawn lonˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a shuˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le hk'e te leh, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ taˍ loꞈ e tuˬ ve, hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ meh kaˆ jaˇ tuˬ laˇ maˇ heˆ leh a nyi hk'awꞈ hk'e ceh laˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ cawˬ heˆ le naˍ maˇ cawˬ le naˍ le. Teˇ hkui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh awˬ kaꞈ te laˬ k'oˆ ma. โครงการประกันรายได้ meh caˬ suhˍ hpfuhˇ meh g'a oˬ k'oˆ ve yoˬ leh a k'oˆ leh te loꞈ la mawˬ le. Ngaˬ awˬ sa taˇ maˇ nyi a heꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ shiˍ mehˍ k'oˆ piˇ a ve le. Hk'e te leh yaꞈ sheh computer k'awꞈ hpaw leh sa taˇ k'awꞈ nyi a nyi ve chaw loꞈ la awˬ lawn mehˍ le, a teˇ hkui chi awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ peu-eˬ ve naˉ awˬ leh meuˇ teˇ nyi le. Hk'e k'o a sheh kaꞈ teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la mawˬ le. Yawˇ ลงทะเบียน peuˬ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meh maˇ mawˬ k'oˆ leh, hk'e k'o ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ meh maˇ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ naˉ. Teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Laiˉ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ Facebook maˇ liꞈ guiˇ ve chaw ciˉ caꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma saˍ laꞈ ca hkaˇ bon a. Yaˇ ehˉ a te ve le hk'e chaw mawˇ hk'a gaˬ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le maˇ yaw heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve hk'a shuˍ le, Facebook hpawˇ maˇ post sheˍ htaˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve chaw awˬ lawn kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ htaꞈ te leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ saˍ ca hkaˇ bon. Gaˬ la tuˬ ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ naˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ le saˍ ca hkaˇ bon le. G'uˇ suhˍ teˇ suhˉ, g'uˇ suhˍ teˇ suhˉ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ le mvuhˇmiˬ awˬ ta laˬ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca jeˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ pawˆ jeˬ daꞈ la ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ ma le a teˇ hkui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e leh na k'ai tuˬ ve leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh le na k'ai shaˍ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chaw chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ k'o peu-eˬ ve yoˬ ceˇ shaˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui peu-eˬ ve. Hk'e te aˉ k'o aˬ ma k'awꞈ loꞈ e tuˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ kaˆ yaˇ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ aˉ poꞈ lehˬ g'a deh tuˬ leh naˍ, maˇ leh deh tuˬ maˇ loˍ leh naˍ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nehˆ gaˬ jaˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ tuˬ ceˇ. Aˉ poꞈ lehˬ g'a gu hehˇ a tuˬ la le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Aˉ poꞈ lehˬ g'a gu hehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Aˉ boˆ hpaꞈ teh lehˬ lehˬ ve le. Hk'e k'o awˬ ceh maˇ cawˬ ve chaw law k'o kaꞈ awˬ ceh kaꞈ g'a ca tuˬ loˍ leh mehˍ le. Kaˆ k'o awˬ hk'e, kaˆ k'o awˬ hk'e le, awˬ guiˬ k'oˆ g'a hoˆ ve ceˇ. Aˬ ma awˬ guiˬ k'oˆ yuˬ hoˆ. Aˉ poꞈ lehˬ ceh kaꞈ maˇ lawꞈ law ceˇ mehˍ kaˆ jaˇ k'o. Kaˆ jaˇ k'o laˇ aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ heˆ ve naˉ. Awˬ ceh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, awˬ ceh g'a ca ve naˉ chi nyi chi ve awˬ ceh k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaˆ ve law k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a beh daꞈ ve. Tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi hk'e nawˬ hk'aˇ suh maˇ g'a miˬ law ngaˬ. Eˬ le, hk'e k'o nyi nyi ve chaw le saˍ caˬ hkaˇ bon cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw a nyi hk'awꞈ paˉ aꞈ kehˉ le kaˆ leh gawˬ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o kaˆ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ chi kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ lehˬ cawˬ ve mehˍ duiˉ duiˉ ve teˇ yanˇ, k'oˆ gaˇ ve awˬ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ k'oˆ lo naˉ oˇ hk'e ve law k'o le, chi teˇ hkui laˇ mehˍ leh maˇ heˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ le chi teˇ ha pa peuˬ leh loꞈ e htaˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e htaˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ duiˉ duiˉ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, kaˆ jaˇ tuˬ ve awˬ yanˇ chaw 12 ha pa December ha pa te leh 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ chaw awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peu eˬ tuˬ ve chaw 2 ha pa February ha pa neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ htaˇ peu eˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o kaˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve chaw le, 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le aˉ boˆ aˉ poꞈ lehˬ le, hkui dawˇ laꞈ dawˇ teˇ hpaˍ, g'uˇ nyiˉ teˇ hpaˍ g'a gu hehˇ a cawˇ law. A yeˇ uiˍ jaˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui leh awˬ hk'e aˉ poꞈ lehˬ nyiˇ hk'oˆ shehˆ hk'oˆ cawˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a veuꞈ law k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ pehˬ piˇ a le. Yoˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le. Haꞈ shaˉ hkuꞈ jaˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, chi nyi chi htaiˇ hkawˇ k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ แบ่งปันความอบอุ่น k'oˆ ve naˉ le, lehˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pehˬ piˇ daꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ nyi aˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceh tiˉ lehˬ leh shu k'o kaˆ jaˇ te chehˇ law k'o le, taˍ loˍ piˇ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, ga daꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, a yiˇ uiˍ jaˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e htaˇ chaw, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ le, chehˇ haˍ ve maˇ jaˇ, naˬ nga e jaˇ le, a naˬ awˬ pfuhˇ ma chaw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw, tcuhˬ yehˇ naˬ ve naˬ, maˇ heˆ leh kaˆ leh hk'a lehˬ maˇ chehˇ sha ve leh naˬ, maˇ heˆ leh COVID te ve leh naˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ ca fuiˍ maˇ g'a ve mehˍ le teˇ hpaˍ le. Cawˬ chehˇ ve, cawˬ chehˇ a mehˍ, cawˬ chehˇ a. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ caˬ hkaˇ bon chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve a naˬ awˬ chiˇ hpoˆ aꞈ caˉ daꞈ ve a naˬ teˇ yanˇ, RSV k'oˆ ve, RSV ngaˬ hui awˬ viˉ nyi yaˇ ve yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ naˬ leh awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ yehˬ loꞈ e leh awˬ hk'e, awˬ hpfuhˇ ma RSV tehꞈ k'oˆ ve awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e law ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ hui McCormick le k'oˆ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ yehˬ naˉ chi Htaiˇ saˍ hpa ve, oˇ ve hawˉ g'a ca zuhꞈ la law. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui awˬ hkehˇ laˇ awˬ ceˇ, hk'e k'o ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ law. Yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˇ ve, yawˇ yaˇ kaꞈ chaw g'a zuhꞈ ve hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw kaꞈ g'a zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, k'oˆ laˇ law k'o le, awˬ hpfuhˇ tcuhˉ ciˉ yawˇ tuˬ cawˬ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ lehˬ maꞈ te laˇ law k'o le, oˇ kaꞈ ca zuhꞈ la ve chi awˬ hk'e, yawˇ hk'aˇ บริการ k'oˆ ve oˇ ve yawˇ laˇ tuˬ cawˬ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve RSV a naˬ awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ ca te luˬ ve, awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve, awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve, chi hk'e hpehꞈ ve maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ. Hk'e te leh yaˇ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ, chaw mawˇ geh awˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chaw mawˇ chi awˬ hk'e a sheh nawˬ k'oˆ ve yoˬ leh, chaw mawˇ a shaꞈ 65 awˬ hk'oˆ k'awꞈ taˆ leh k'o yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi yoˬ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chi awˬ g'aˇ awˬ hpfuhˇ ma htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve chi hk'e, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yawˇ k'ai naˉ, yaˇ ehˉ hk'aˬ le le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 awˬ hk'oˆ taˆ e leh le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve a naˬ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ โรค RSV a naˬ chi g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chiˇ hpoˆ luˬ e k'o le, luˬ e k'o gu maˇ g'a leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o a shaꞈ kaꞈ g'a suh k'ai chehˇ awˬ ceˇ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve le RSV a naˬ chi kaꞈ, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˇ daꞈ la ve teˇ a naˬ yoˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw ca te luˬ e ve, maˇ awˬ ve yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o tcuhˉ caꞈ maˇ hpehꞈ law. Awˬ g'aˇ hehˇ ve le, awˬ hpfuhˇ ma htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o yaˇ ehˉ i ve teˇ moˍ leh awˬ chaw mawˇ a shaꞈ maˇ awˬ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ hkui, yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ le a naˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve naˉ, naˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ jaˇ law ceˇ saˍ tcuh hkaˇ bon. Haꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh le, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aˇ maˇ caweh ve law k'o kaꞈ a shaꞈ kaꞈ g'a shu la ve ceˇ. Le hk'e k'o shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve naˉ le chi ve a naˍ kaꞈ. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ a naˍ peh jaˇ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ sheh naˍ k'oˆ k'ai peuˬ ve le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ ehˉ geh teˇ a naˍ k'awꞈ tawˆ la heꞈ. Mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ tawˆ behˬ ve, โรคมือเท้าปาก k'oˆ ve le. Chi kaꞈ teˇ a naˍ ceˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ piˇ cawˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a ga nyi haꞈ shaˉ daꞈ tuˬ loˍ ve naˉ. A lo chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ kaꞈ awˬ hawˉ kaꞈ laˬ, mvuhˇ hpiˇ awˬ kaꞈ laˬ le, teˇ hpawˇ le le kaꞈ laˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ suhˍ ve law k'o faˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ faˍ ve teˇ ceuˬ oˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'ai haˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ saˍ tcuh hkaˇ bon. Chi teˇ hkui พายุโซนร้อน hpehꞈ la chehˇ ve naˉ le. Awˬ meh kaꞈ le เนสาด meh ve ceˇ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ k'o le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ chi kaꞈ meuˆ veu laˇ leh le, พายุไต้ฝุ่น k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le, sawˉ 17 nyi taˍ leh, 19 nyi, maˇ heˆ, 19 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ toˉ k'o hteˇ maˇ heuˆ la. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ a da ma hpawˇ hk'a co e heuˆ la law. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 60% taˍ leh 80% hk'e Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hpawˇ loꞈ e ve law le mvuhˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 20 nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo 21 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ kaꞈ taˆ heˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ meh neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ heuˆ la tuˬ laˇ k'oˆ k'o hteˇ toˇ maˇ heuˆ la. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ ve mehˬ tuˬ hk'e ca jawˬ aˉ ve le, ca jawˬ aˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ saˍ chi hk'a bon le. Hk'e k'o tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa la ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, awˬ to htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve naˉ. Mvuhˇ haw hk'aˇ chi piˍ pa puiˉ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ shu hkawˇ maˇ na puiˉ hk'aˬ yaˇ te-o. Te maˇ laˬ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a g'aꞈ na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ leh le chaw paˇ na la le. Hk'e k'o chaw paˆ htaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ pehˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ. Hk'e k'o nyi a nyi a le saˍ chi hk'a bon a. Hk'a lehˬ nyi le k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a haˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ lehˬ g'a hteꞈ i k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ te a tcuhˉ tcuhˉ ca cawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o loꞈ la maˇ ve lehˬ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ดอยอินทนนท์ hpawˇ kaꞈ le kaˆ la-oˬ ceˇ mehˍ, kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ, kaˆ la-oˬ ceˇ maˇ heˆ. 10 องศา hk'e gaˬ-oˬ ceˇ. A suhˉ teˇ suhˉ ngaˬ hui hui taꞈ k'ai ve shawˍ laˇ k'o mvuhˇ shawˉ htaˇ gaˬ leh kaˆ jaˇ mehˍ le nawˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ teˇ law peuˬ teˇ law loꞈ e yoˬ le saˍ chi hk'a bon a. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ maˇ loꞈ e heˍ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve awˬ lawˉ loꞈ e saˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve le saˍ chi hk'a bon a. Chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o ลงทะเบียน ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh k'awꞈ chehˇ nyi a nyi ve chaw ไม่พบข้อมูล k'oˆ laˇ ve ceˇ. ไม่พบข้อมูล Chi hk'e te laˇ k'o suhˉ haˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve mehˍ. ลงทะเบียน ไม่สำเร็จ te ve chi hk'e teꞈ chiˉ awˬ lawn kaꞈ maˇ te keu sheˍ law hk'e k'oˆ ve le shu maˇ g'awˆ g'a ve k'oˆ law. Ngaˬ dawˇ k'o oˇ ve yawˇ haꞈ yuˬ paˍ oˇ teˇ nyi nawˬ hui ลงทะเบียน ca te ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ save te leh maˇ save keu na maˇ shehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ oˬ ve pa haˉ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve lehˬ le, website hk'aw a shu ve hk'aw yawˇ ลงทะเบียน ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 19 nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haˆ g'a te mehˍ. ลงทะเบียนไม่พบข้อมูล k'oˆ laˇ k'o, ไม่พบข้อมูล k'oˆ ve chi nawˬ ve awˬ lawn teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o suhˉ haˆ g'a g'uiˇ te ve yoˬ hk'e k'o. 19 nyi chi teˇ ha pa g'uˇ suhˍ ceˇ. Hk'aˬ nyi nyi maˇ cawˬ le. 19 nyi k'o awˬ hk'e hpaꞈ nyi hpiˇ nyi yoˬ le, viˉ teˇ hpaˍ. Yoˬ le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi lo, suhˉ peuˬ shehˆ nyi laꞈ ceh te tiˉ cawˬ lo mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e a sheh teˇ hkui nawˬ hui โทรศัพท์ te na laˇ ve le. K'awꞈ na piˇ k'o nawˬ ve hk'aˬ hk'e te a law le k'oˆ piˇ k'o maˇ k'awꞈ shiˍ a ma te le k'oˆ awˬ yaˇ nyi tcuh leh awˬ yaˇ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ, teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ leh maˇ shiˍ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e haˉ k'awꞈ nyi a nyi le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi teˇ ha pa 19 nyi awˬ hk'aw lo บัตรคนจน ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ peu eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ลงทะเบียน leh ข้อมูลไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ le. Nawˬ bvuhꞈ keu taˍ ve awˬ lawn maˇ biˇ lawꞈ, laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ g'a keu cawˇ ve chi teˇ hpaˍ law k'o, awˬ yanˇ teh laˇ ve lehˬ, 11 ha pa, ha pa suhˉ shehˆ nyi hk'a gaˬ gu hpehꞈ ve. Oˇ ve k'o le gu ve law k'o, ha pa suhˉ shehˆ nyi 11 ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh laˇ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, le nawˬ ve ข้อมูล naˉ nawˬ ve awˬ lawn keu a ve maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ le maˇ biˇ lawꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ leh, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ gu peuˬ ve law k'o, le nawˬ shu บัตรคนจน g'a maˇ g'a ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ shaˍ. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve maˇ g'a-oˬ. A ma te le k'oˆ k'o nawˬ ve ข้อมูล ceh kaꞈ maˇ cawˇ k'o shu yuˬ baˬ-oˬ ve. Oˇ le g'a maˇ g'a ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo shu maˇ yuˬ loꞈ e leh maˇ chi nyi tehˆ nyi laˇ-oˬ. Naˉ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ ve law k'o le, ha caꞈ gu e tawˇ pa te k'o nawˬ ลงทะเบียน htaˇ ออนไลน์ hpawˇ ลงทะเบียน ve teˇ moˍ le website teˇ moˍ naˉ, heuˆ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ mawˬ yaˇ kaꞈ awˬ hawehˬ haˆ kaꞈ yuˇ e hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh ทะเบียนสมรส maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ลงทะเบียน htaˇ สมรส k'oˆ leh ca keu-a ve. Hk'e k'o chaw ข้อมูล nawˬ hpawˇ leh le กรมการปกครอง hpawˇ ve ข้อมูล chaw maˇ hawˍ daꞈ-oˬ. Hk'e k'o g'a ca gu ve le, haˆ g'a ca gu ve le oˇ ve chi teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve law k'o สมรส taˇ te le, โสด te le. Maˇ heuˆ daꞈ law k'o heuˆ daꞈ leh awˬ hk'e yaˇ kaꞈ 10 g'aˇ g'aˇ gaˬ kaꞈ maˇ heuˆ daꞈ shiˍ ve k'oˆ leh awˬ hk'e le kaꞈ teˇ hk'aˇ htaiˇ hkawˇ k'o โสด k'oˆ ve g'a keu ve mehˍ le. ทะเบียนสมรส maˇ cawˬ k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh law k'o heuˆ daꞈ ve maˇ shawˍ naˉ le. Shaˍ ca hk'a bawˬ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh heuˆ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aw maˇ g'a heuˆ daꞈ heˆ ve. Le oˇ hk'e g'a k'oˆ ve yoˬ le. Le hk'e k'o chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve hk'aˬ htaˇ peu-eˬ naˉ บัตรคนจน ลงทะเบียน ve chi awˬ hk'e 19 nyi ceˇ mehˍ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi cawˇ ve neˇ hpaˍ-oˬ le. Chi teˇ pa hk'e te leh nawˬ ve leh awˬ hk'e a suhˉ htaˇ ca loꞈ leh awˬ hk'e ข้อมูลไม่สมบูรณ์ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e suhˉ teˇ ha pa, ha pa suhˉ nyi nyi, shehˆ nyi le. Laˇ nawˇ kaꞈ hk'e te piˇ, ha pa suhˉ shehˆ nyi le. Laˇ yaˇ na maˇ na ve nyi le. Shehˆ nyi ceˇ mehˍ le, shehˆ nyi hk'e k'o awˬ hk'e shehˆ nyi hk'a gaˬ oˇ ve ไม่สมบูรณ์ k'oˆ leh hk'e nawˬ ve laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Maˇ cawˇ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ ve teˇ moˍ a, awˬ kehˉ hk'aiˉ laꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ leh awˬ hk'e a yiˇ maˇ te hk'e te baˬ law k'o awˬ hk'e caˇ laˇ awˬ hk'awꞈ maˇ geh k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. บัตรคนจน leuˆ yuˬ htaˇ awˬ meh le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ hk'e awˬ hk'aw lo loꞈ e maˇ gaˬ ve naˉ. Shu hk'e te leh nawˬ ve ข้อมูล teˇ ceuˬ le le biˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh tawˆ la-oˬ kaꞈ teˇ pawˆ shu k'awꞈ leuˆ yuˬ sheˍ ve le. Shu hk'a lehˬ k'awꞈ tsuhˇ nyi chaˍ nyi ve naˉ. Shu tehꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh maˇ geh k'o maˇ g'a ve le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve hk'a suh geh ve laˇ. Mehˆ leh awˬ hk'e shi laꞈ peˍ kaꞈ ba-e te leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ haˍ g'awˇ yaˇ yuˬ ca k'oˆ la k'o oˇ ve chi awˬ hk'e le maˇ hpehꞈ naˉ oˇ hk'e ve awˬ hk'e. Hk'e k'o naˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh geh leh le maˇ g'a ve chi hk'e ca k'awꞈ cawˬ ve law k'o kaꞈ k'awꞈ taˍ hpehꞈ ve ceˇ shaˍ ca hk'a bawˬ shu kaꞈ awˬ hk'aˇ hpaw laˇ ve maˇ law le. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˇ shu piˇ le, taˇ shu tcuh piˇ. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui รัฐบาล hpawˇ a hk'e liˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ teꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Haˍ ve g'awˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hkehˇ la g'a tuˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ tu la g'a leh g'a caˇ g'a dawˬ, maˇ hpehꞈ sha kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le chi kaꞈ รัฐบาล haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga ve teˇ โครงการ hpehꞈ ve le. Shaˍ daꞈ jaˇ ve teˇ โครงการ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jeˬ cha kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ caˍ ve leh, yaꞈ piˇ-oˬ le teˇ g'aˇ laˬ le, teˇ g'aˇ laˬ ve hpu k'awꞈ ca g'a sheˍ, chi hkui maˇ g'a caˇ k'o teˇ hpaˍ k'awꞈ suh la ve, la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ k'oˆ a laˇ k'o naˉ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ ca hk'a bawˬ, a naˍ โควิด hkehˇ a laˇ leh mvuhˇmiˬ hpawˇ ve shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh guiˇ la ve maˇ jaˇ. Yoˬ le, hk'e k'o kaˇ peh ve chaw maˇ ve kaˇ laˇ kaꞈ loꞈ la leh guiˇ la maˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, hkehˇ chaw chi hk'e te loꞈ la leh guiˇ la maˇ laˇ k'o naˉ, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ hkehˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. hkehˉ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, peuˬ laˉ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ peuˬ laˉ htaˇ โควิด maˇ hpehꞈ e htaˇ, hk'e taw maˇ g'a caˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpoˆ hk'e taw maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ le, a ciˉ lehˬ hkehˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui chi nyiˇ tcuhˉ taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai law k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o cuˇ yiˍ daꞈ jaˇ, uˉ nawˬ neˇ gehˬ jaˇ le. Hk'e k'o yawˇ aˉ hkawꞈ haˉ kuiˬ te a leh awˬ hk'e, shu hkehˉ chaw ca haˉ la kuiˬ, yawˇ jeh ca chehˇ ca caˇ la homestay tehꞈ k'oˆ naˉ, oˇ ve hk'e ca chehˇ la leh awˬ hk'e ca zuhꞈ caˇ la ve le, oˇ hk'e le a hpu g'awˆ ve, oˇ ve kaꞈ k'awꞈ g'a jaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o te a mawˬ le homestay. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve maˇ cawˬ law. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ maˬ kaꞈ dawˇ nyi cawˇ mehˍ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, yehˬ buiˇ kuiˉ ehˉ te te leh awˬ hk'e, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve le, haꞈ yuˬ ve chaw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le. Hk'e k'o hk'e, yawˇ hui chehˇ kuiˬ hk'e te leh awˬ hk'e, htaiˇ hkawˇ k'o ปลอดภัย ve naˉ le, kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ ve naˉ, oˇ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ g'a te ve hk'e k'o, oˇ hk'e te law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ website hk'aw suh keu piˇ law k'o shu kaꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e, teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw le, ngaˬ hui hk'aˆ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ suh chehˇ kuiˬ daꞈ ve, mehˆ shiˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ ve oˇ hk'e law k'o le, oˇ hk'e law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui htaiˇ chaw kaꞈ, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ hkehˉ chaw ca k'awꞈ geuˇ la maˇ law k'o, nawˬ hui jehˇ kaꞈ ca k'awꞈ haˉ la k'o, g'a kuiˬ k'awꞈ cawˬ ve hk'e k'o, teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te ve awˬ chiˇ teˇ hpaˍ shu k'awꞈ caˇ law k'o kaꞈ, oˇ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve awˬ chiˇ chi hk'e hpehꞈ law mehˍ jaˇ law k'oˆ le maˇ heˆ leh hk'e, ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ, oˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi chi hk'e cawˬ ve law mehˍ, ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ chi hk'e cawˬ ve shu oˇ hk'e ve ca hiˇ la ve le, shu chaw laˬ ve chaw hk'e k'o hk'e chi teˇ maˬ kaꞈ taˇ kaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Leh hk'e k'o chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le teˇ chi teˇ ha pa loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ลอยกระทง pawehˇ lonˉ kaꞈ cawˬ ve, ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi teˇ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo le สหพันธ์นวรัฐ hpawˇ maˇ k'oˆ le kaꞈ lonˉ awˬ hawˉ mawˬ naˉ ba saˇ hpawˇ yaꞈ ve yaꞈ k'aw laiˉ caꞈ kaꞈ, suhˉ ve maˍ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te a miˬ po teˇ g'uiˬ te leh, nyi sha haꞈ lo diˬ ve le, shu guiˇ la gaˇ lawˬ lawˬ, viˉ awˬ kiˇ awˬ ngaˇ suhˍ k'oˆ naˉ gaˇ ve naˉ, awˬ ve awˬ ha ceh htawꞈ keu a kaꞈ ngaˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te oˇ coˬ hk'oˆ suh kaꞈ suhˉ ve kawˆ ba te tehꞈ mawˬ dawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ k'awꞈ leuˇ ve k'oˆ ve ลอยกระทง kaꞈ maˇ te ve kaꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ leh le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ te tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ le hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le ลอยกระทง pawehˇ awˬ hk'aw lo, ลอยกระทง pawehˇ chi awˬ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw maˇ jaˇ ceˇ maˬ chaw shu guiˇ la gaˇ jaˇ. Teˇ yanˇ le pawehˇ chi hk'e cawˬ laˇ k'o le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ te hawˇ g'a ve saꞈ ca kaꞈ k'o, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o mawˇ hawˇ g'a ve, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o kaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ caˇ chehˇ ve kaˇ g'a g'aꞈ caˇ ve hkehˉ chaw loꞈ la k'o le. Leh awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o haˉ kuiˬ bawehˇ hpaw ve teˇ hpaˍ, hotel hpaw ve teˇ hpaˍ hkehˉ chaw g'a haꞈ yuˬ ve. Hk'e k'o, le g'a kuiˬ hpawˇ cawˬ ve yoˬ. Shu guiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ piˇ k'oˆ chehˇ ve le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi nyi leh daꞈ ve awˬ yanˇ teˇ haˉ nyi nyi leh ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ, oˇ, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ law k'o ciˇ mehˍ maˇ chehˇ ve pa taw leh mawˬ gaˇ hehˉ. Awˬ yanˇ g'a law k'o hk'e teˇ haˉ ca suhˍ maˍ laˇ mehˍ le. Ca suhˍ guiˇ laˇ k'o naˉ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ suhˍ guiˇ laˇ le. Le hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ le te caˇ muiˬ caˇ ve hpawˇ k'awꞈ loꞈ e yoˬ le. Saˍ ceˬ hk'a beuˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ law na tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. คณะรัฐมนตรี le yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ceˇ saˍ ceˬ hk'a beuˬ. Teˇ kuiˬ shehˍ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve chi teˇ hkui meh รัฐบาล shuˍ k'awꞈ te a ve le k'oˆ leh na laˇ ve le. A ciˉ k'oˆ piˇ a heˆ le. รัฐบาล chi teˇ hkui awˬ hk'e ประยุทธ์ yoˬ mehˍ le, พลเอกประยุทธ์ yoˬ. พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา yoˬ le. Chi hk'awꞈ hpawˇ yawˇ g'a te sheˍ ve yoˬ le. G'a k'awꞈ caˉ te a heˆ mehˍ le. Mehˇ hkaˆ ve chi awˬ hk'e nehˉ hk'awꞈ hpawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ leuˆ taˍ ve nehˉ hk'awꞈ hpawˇ le chi hk'awꞈ hk'e yawˇ g'a te leh awˬ hk'awꞈ maˇ biˇ sheˍ ve naˉ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve a shu naˉ yawˇ k'awꞈ te a ve le k'oˆ laˇ ve le. Naˉ yawˇ maˇ pa a suhˉ htaˇ kaꞈ yawˇ oˇ ve suhˉ jehˬ chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh hk'e teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ le yawˇ hiˉ hk'awꞈ biˇ maˇ biˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, chi nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'e yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ teh ve chi awˬ hk'e biˇ oˬ laˇ maˇ biˇ laˇ k'oˆ leh oˇ ve suhˉ jehˬ ve le hk'e te leh, yawˇ hiˉ hk'awꞈ te ve hiˉ hk'awꞈ maˇ biˇ sheˍ law ceˇ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ caˉ leh awˬ hk'e chi teˇ hteuˇ hk'a peu-eˬ g'a te peu-eˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ heˆ ve naˉ. Hk'e k'o รัฐบาล le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ve hk'a naˆ รัฐมนตรี chi teˇ hpaˍ caˉ leh k'awꞈ te k'ai chehˇ a heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le jiˬ daꞈ leh jiˬ cheˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le te mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le โครงการประกันรายได้ k'oˆ ve caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ รัฐบาล paˍ kanˉ taˍ ve โครงการ awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ keu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te lai ve 1000 ga piˇ ve chi lehˬ hpu teˇ hpaˍ อนุมัติ peuˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve อนุมัติ peuˬ k'oˆ k'o jiˬ cheˆ peuˬ ve naˉ, piˇ k'oˆ leh le jiˬ cheˆ oˬ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw maˇ law mehˍ saˍ ca hkaˇ bon le maˇ law mehˍ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve kaꞈ, hk'e k'o te lai ve aꞈ 1000 baꞈ ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Maˇ heˆ teˇ maˬ hpawˇ le nyi chehˇ law le. Te lai ve aꞈ 1000 baꞈ ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Le yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve naˉ, 2565 hk'awꞈ te leh 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu taˍ ve online hpawˇ kaꞈ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ g'a maˇ g'a ve le. Yawˇ ve เว็บไซต์ cawˬ ve law le saˍ ca hkaˇ bon. Yawˇ ve เว็บไซต์ chi ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ maˇ puiˉ le nawˬ k'oˆ maˍ puiˉ le. Hk'e te k'o oˇ ve awˬ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรประชาชน 13 mehˆ keu piˇ a k'o le, nawˬ ve บัญชี awˬ hk'aw lo โครงการประกันรายได้ ve caˬ suhˍ hpfuhˇ le g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ mawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ te mi caˬ te a ve awˇ laˬ hkawꞈ sehˉ hiˉ meunˍ yehˬ k'a hk'e cawˬ ve law ceˇ le. Online maˇ k'oˆ le chi yehˬ k'a htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ heˆ ceˇ. Hk'e te le k'oˆ k'o le, te mi te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a dehꞈ te mi te g'a tuˬ naˉ, g'a ga piˇ ve k'oˆ lo naˉ le, te lai ve 1500 baꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ lawn taˍ htaˇ naˉ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu cawˬ leh le ga piˇ g'a ve law k'o piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, te lai ve 1000 baꞈ g'a ve chi โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ รัฐบาล paˍ kaˇ ve aꞈ ciˉ maˇ gaˬ daꞈ leh le, suh taˍ le 1000 baꞈ chi k'awꞈ piˇ ve ceˇ, te lai ve aꞈ mehˍ le saˍ ca hkaˇ bon. 1500 ve chi awˬ hk'e, te lai ve aꞈ 1500 g'a ve chi awˬ hk'e, nawˬ hui caˬ suhˍ teˇ tan le, teˇ tan k'oˆ ve chi 1000 kiˇ lo ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Oˇ ve teˇ yehˬ k'a ve 1000 kiˇ lo maˇ g'a k'o chi 1500 k'awꞈ piˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo รัฐบาล caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ga piˇ ve teˇ hpaˍ k'o loꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ. Loꞈ la ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ cawˬ k'o le chehˇ nyi hpehꞈ ve naˉ. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ oˇ ธนาคาร ธ.ก.ส. k'ai leh nawˬ ve บัญชี yuˬ leh ca update nyi kaꞈ hpehꞈ ve. Oˇ ve ngaˬ hui liꞈ k'uˉ nawˉ e ve cawˬ le, ทะเบียนเกษตรกร le. Oˇ ve yuˬ leh ca chehˇ nyi, maˇ heˆ เกษตรอำเภอ teˇ hpaˍ jaˇ hk'e kaꞈ ca chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ na g'a chehˇ aw ceˇ, te mi te paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hk'e te le k'oˆ k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ k'o iˉ kaˆ k'awꞈ pehꞈ jaˇ le, iˉ kaˆ lonˉ baˬ peuˬ ve. Chi mehˍ awˬ mawˇ saˍ laˇ hpiꞈ teˇ taw paˆ jaˇ mehˍ le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ hk'e k'o, oˇ laˬ peˇ g'uiˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hk'a caweh heuˆ ve le yawˇ hui a. Hk'e k'o le cawˬ hk'awꞈ paˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ pa haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le geh gaˬ leh na g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui te mi te caˇ chehˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ huˉ yiˍ g'a leh le, uiˍ la mvuh la k'ai leh g'a caˇ g'a dawˬ leh a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hu g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ le daꞈ la tuˬ awˬ pon te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ ha pa suhˉ suhˍ nyi htaˇ ngaˬ mawˇ ชลบุรี kaˇ tcuh yaꞈ ve awˬ hk'aw lo le, kuˉ hteˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ mawˇ yaꞈ k'aw mawˇ teˇ taw yaꞈ ve lawˇ mi caˍ te ve kaꞈ maˇ moˍ le ti mi kaꞈ mehˆ teˇ lehˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve mawˇ teˇ taw iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ law ngaˬ hui jaˇ kehˉ kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, te caˇ muiˬ caˇ hpawˇ caˇ daꞈ ve le, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Ngaˬ hui te mi te paˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o, te lai ve 1000 baꞈ g'a kaꞈ ha lehˬ mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. Te lai ve 1000 baꞈ kaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ le. A pa te le k'oˆ k'o ngaˬ k'o maˇ g'a le teˇ baꞈ kaꞈ. Nawˬ maˇ g'a, nawˬ te mi maˇ cawˬ k'o maˇ g'a ve yoˬ le. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn k'oˆ lo naˉ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le chi teˇ lawn law k'o, ngaˬ hui social media hpawˇ, online hpawˇ, Facebook maˇ k'oˆ, Line maˇ k'oˆ, Instagram maˇ k'oˆ le YouTube hk'aw geh gaˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui chaw tawˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ maˇ yaw heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve le. Maˇ yaw sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ yaw, dawˇ nyi leh yaw k'oˆ gaˇ ve. Tawˇ hkawˇ maˇ tawˆ e sheˍ htaˇ le. Hk'e k'o, chi online hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ le Facebook hpawˇ maˇ hpoˆ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ ceˇ. Hpoˆ tawˆ e k'o สาธารณะ te k'o nawˬ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ. Liꞈ maˇ bvuhꞈ keu sheˍ htaˇ, hk'a lehˬ dawˇ a nyi, hk'a lehˬ chaꞈ nyi sheˍ nawˬ tawˇ cawˇ bvuhꞈ a ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ca te ve laˇ, shu aꞈ ca heuˆ law k'o, shu taˍ laˇ law k'o, hpu cawˬ ve kaꞈ peu-eˬ shiˍ la ve le. Hpu maˇ heˆ law k'o, shu aꞈ naꞈ taw mvuhˇ taw te taˇ bvuhꞈ keu taˇ diˇ keu k'oˆ ve naˉ neˬ le. Line hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, TikTok hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'o hk'e te mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e shu leh taˍ gaˇ laˇ law k'o, nawˬ te keu a ve oˇ ve a yuˬ leh teˇ pawˆ taˍ nuˬ jehˇ ca k'awꞈ taˍ laˇ k'o le, hpu awˬ meuˍ awˬ shehˉ kaꞈ g'a peuˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le kaꞈ ส่วนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ k'awˇ hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve uiˍ tu la chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve ceˇ. Laꞈ k'aˉ taˇ gaˇ e nawˬ ve, laꞈ k'aˉ gaˇ ve chaw oˇ ve te laˇ k'oˆ ve le, faˆ taˆ laˇ ve k'o chaw. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui suhˍ daꞈ maˇ suhˍ daꞈ te k'o le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ sa taˇ kaꞈ hk'a cawˇ e bvuhꞈ. Yaˇ ehˉ ceˇ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon le, oˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve awˬ ha htawꞈ leh feu daꞈ law ceˇ k'oˆ ma. A shaꞈ kaꞈ hk'aˬ ma e maˇ heˆ heˆ le, sehˆ taˇ e hk'e ceh ve k'oˆ mawˬ. Yaˇ ehˉ i jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ yaˇ Facebook liꞈ guiˇ ve maˇ k'oˆ, Line liꞈ guiˇ ve kaꞈ g'a chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve law. Awˬ tehˬ tehˬ k'o 18 hk'awꞈ maˇ gaˬ e chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, yaˇ teˇ g'uiˬ hk'a leh g'a nyi mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw awˬ tehˬ tehˬ k'o, Facebook liꞈ ve a hkawnˍ maˇ cawˬ mehˍ le. Yawˇ hui chaw mawˇ hk'a leh g'a nyi ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ hk'aw hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te maˇ g'a-o naˉ, a ma te le k'oˆ k'o, a shu yaˇ maˇ k'oˆ le, โทรศัพท์ ka veu k'oˆ leh, gaˆ k'ai te k'ai le, game liꞈ ve maˇ k'oˆ le, YouTube te ve, Line maˇ k'oˆ, Facebook maˇ k'oˆ le, hk'e k'o hk'e, shaˍ tiꞈ g'a te ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a leh g'a nyi piˇ ve yoˬ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ chehˇ ve le, hk'e k'o yaˇ ehˉ chi hk'e te ve law ceˇ. Te hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o shu biˬ ve naˉ. Shu biˬ ve, yaꞈ biˬ ve, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te tcuh ve le. Nawˬ hpu huˉ gaˇ k'o, awˬ ha htawꞈ peu nyi nawˬ mawˇ k'oˆ k'o hpu huˉ laˇ k'o k'o le, teˇ yaꞈ k'o chi chi te awˬ hawˉ awˬ hawˉ yaꞈ k'o mvuhˇ hpaˇ kaꞈ hk'a gaˬ ceˇ. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ moˍ oˇ hk'e ve cawˬ law k'oˆ mawˬ k'oˆ yehˬ ngaˬ hui oˇ ve chi yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve hpawˇ ve kanˉ te ve paˍ awˬ moˍ k'oˆ leh le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ htaˇ law k'o, yaˇ ehˉ mehˆ hpfuhˇ daꞈ ve mawˬ law k'o, mehˆ hpfuhˇ htawꞈ ma, mehˆ hpfuhˇ htawꞈ ma, teˇ hkui hpu peꞈ laˇ k'oˆ leh le. Hk'e te k'o mehˆ hpfuhˇ a te k'o, nawˬ nyi ma k'a pui hk'oˆ htawꞈ ma k'oˆ ceˇ le, yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o. Hk'e k'o te k'ai te laˬ law k'o, hk'e hk'aw hpawˇ htawꞈ ma k'oˆ, te k'ai te laˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ htawꞈ ma k'oˆ leh, hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o law k'o, hpu piˇ piˇ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o, vuiˬ ve yaˇ ehˉ a vuiˬ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, te k'ai te laˬ law k'o hk'e, nawˬ meh luˬ e paˆ mehˍ hk'e k'oˆ a k'o, yaˇ ehˉ chi kaꞈ ca k'awꞈ taiˍ maˇ haˆ k'oˆ hk'e ve le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ g'a g'aꞈ chaꞈ nyi cawˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve yaˇ miˇ haˉ ehˉ hpehꞈ geh heˆ ve, yaˇ miˇ ma ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ, shu chi hk'e naˍ mvuhˇ naˍ teh te ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh g'a nyi haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve law le. โทรศัพท์ vuiˬ piˇ g'a, internet keu piˇ g'a ve hk'a shuˍ le, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ g'a g'aꞈ nyi g'a tuˬ loˍ ve law le. Shaˍ ca hk'a bon le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve chaw le, htaiˇ hkawˇ k'o สิทธิเด็ก คุ้มครองสิทธิเด็ก k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ paw teh leh ngaˬ hui a yiˇ maˇ te law k'o kaꞈ, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ shu venˇbaˆ taˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ awˬ lawn te hpehꞈ ve, venˇbaˆ taˍ hpehꞈ k'oˆ chi awˬ lawn te hpehꞈ ve naˉ, venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve maˇ te teˇ meh awˬ lawn te leh awˬ hk'e a yiˇ yuˬ hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ le k'oˆ gaˇ ve awˬ taˍ nuꞈ jeh ca taˍ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ g'a shu la ve le. Yawˇ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ k'awꞈ nyi haꞈ shaˍ ca hk'a bon gaˬ la tuˬ ve le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 21 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, วันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ciˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le ciˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ e taˍ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ ciˬ hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ สมเด็จย่า k'oˆ ve naˉ, แม่ฟ้าหลวง kaꞈ k'oˆ ve le. Htaiˇ miˬ chaw k'o hk'e สมเด็จ jaˇ k'o suhˍ jaˇ le mehˆ law k'o kaꞈ mehˆ faˉ luˬ k'oˆ ve. Le hk'e k'o, yawˇ taˍ taˍ ve โครงการ hpehꞈ ve naˉ ciˬ te ve hpawˇ naˉ le hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ le le yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo 21 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo le, ciˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve. Hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ciˬ te piˇ ve, ciˬ pfuhˇ caˇ ve teˇ hpaˍ k'o, cuˇ chi g'a k'o cuˇ chi piˇ, g'a g'awˬ baˬ cawˇ k'o g'awˬ baˬ piˇ, hk'e te leh ciˬ awˬ kaˍ awˬ jaˇ awˬ le, haˉ pui miˇ nehˇ a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ gehˆ baˬ piˇ ve teˇ hpaˍ te ve naˉ. Hk'e k'o free free ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ le cawˇ maw chaw hpawˇ a ma k'o naˉ cawˇ ทันตแพทย์ ทันตแพทย์ le cawˇ hpawˇ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ te laˇ chehˇ. Hk'e k'o hkiˇ g'a yuˬ law chi kaꞈ shaˍ chi kaꞈ hk'e k'o yawˇ oˇ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 21 nyi ve awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ 900 g'aˇ ceh hui ceˇ mehˍ le, chaw mawˇ k'o 900 g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e yaˇ ehˉ 150 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e tcuhˍ oˇ ve ngaˬ hui tcuhˍ yaꞈ ma lonˉ le, tcuhˍ yaꞈ ma lonˉ hk'e ve aꞈ hpeꞈ tawˆ ve law k'o hk'e 83 tcuhˍ hk'e ceh te piˇ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ ve te ve cawˇ awˬ hk'aw hpeꞈ ve aꞈ ma te leh k'o teˇ hpaˍ k'o chaw tcuhˍ yaꞈ ma lonˉ tawˆ la k'o naˬ jaˇ ve shaˍ chi kaꞈ bon hk'e k'o g'a hpeꞈ baˬ ve le tcuhˍ le cawˇ hk'aw hpeꞈ ve haꞈ jaˇ ngaˬ kaꞈ teˇ paˉ hpeꞈ tawˆ ve. Tcuhˍ yaꞈ ma le. Tcuhˍ yaꞈ ma le. Nawˬ tcuhˍ pehˇ jaˇ leh hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ cawˇ ve. Eˬ le, eˬ le, chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oꞈ loꞈ e yoˬ le teˇ pawˆ shaˍ chi kaꞈ bon. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo le awˬ lawn teˇ lawn shiˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hpeuꞈ law k'o, le saˍ laꞈ chi kaꞈ bon. Nawˬ sheˍ, htaˇ k'oˆ sheˍ, a sheh teˇ hkui nawˬ paˍ ka shaˉ hk'oˆ k'oˆ a te ve awˬ lawn lonˉ k'oˆ ve a. Awˬ, yoˬ law ma nyi leuˬ ve shaˍ chi kaꞈ bon nawˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ hto laˇ ve le. Maˇ nawˬ puiˉ teˇ k'oˆ ve nyi le. Le hk'e k'o paˍ ka shaˉ hk'oˆ awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Paˍ ka shaˉ hk'oˆ awˬ hk'aw lo htawˇ shaˍ chi kaꞈ bon 10 ha pa taˍ leh, cawˬ hk'awꞈ paˆ 12 ha pa hk'a gaˬ, มาตรา 33 awˬ moˍ awˬ hk'aw lo law k'o, le รัฐบาล hk'aˬ ma ga laˇ le k'oˆ k'o 2% ga laˇ ve ceˇ. Tawˇ pa nawˬ 5% g'a tawˆ chehˇ ve 2% ga laˇ k'o 3% ceh tiˉ paˍ ka shaˉ hk'oˆ nawˬ yuˬ aˉ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te leh มาตรา 39 teˇ moˍ law k'o le peuˬ laˇ htaˇ law k'o 1 ha pa ve aꞈ 432 baꞈ g'a keu chehˇ ve. Chi awˬ ผู้ประกันตน k'oˆ ve le 39 teˇ moˍ law k'o, มาตรา 39 k'oˆ chi a shu yawˇ hk'aw yawˇ tawˆ chehˇ ve le. 1 ha pa ve 432 baꞈ g'a tawˆ chehˇ mehˍ le. Chi teˇ moˍ a law k'o 240 baꞈ ceh tiˉ g'awˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 3 ha pa mehˍ, 3 ha pa, 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ cawˬ k'awꞈ paˆ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ tuˬ yoˬ. A ma te มาตรา 39 k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw kanˉ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 6 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui มาตรา 39 awˬ hk'aw lo g'a tzuhˆ loꞈ e ve. 6 ha pa awˬ leuˉ k'ai law k'o le nawˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve naˆ chi hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a awˬ mehˍ shaˍ chi hk'a bon. Chi htaꞈ pa taw le มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ a leh nawˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ tawˆ la ve law k'o, 6 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo มาตรา 39 awˬ hk'aw lo สำนักงานประกันสังคม k'ai kaꞈ hpehꞈ aw. Maˇ heˆ kaꞈ online yawˇ ve website cawˬ, application cawˬ, ประกันสังคม kaꞈ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ pa hpehꞈ ve. Hk'e k'o chi haˆ g'a pa ve naˉ awˬ yanˇ 6 ha pa e tehꞈ laˇ ve ceˇ. Chi ve awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui paw liˍ meh liˍ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui paw liˍ meh liˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ kanˉ maˇ caˍ laˇ oˬ. Kanˉ tawˆ la oˬ k'o, kanˉ g'a tawˆ e ve k'o naˉ neˬ le, yawˇ hui บริษัท teˇ hpaˍ hoˆ e ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh hk'e yawˇ hui caˍ maˇ g'aˇ ve oˇ hk'e ve naˉ le. Hk'e k'o kanˉ tawˆ la leh awˬ hk'e ngaˬ hk'aˇ nawˬ hpu g'a piˇ ve naˉ le, hpu g'a piˇ leh awˬ hk'e g'a k'awꞈ caˉ te k'ai ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. 1 ha pa ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ tawˆ ve law k'o 1 ha pa ve aꞈ 432 baꞈ cawˇ ve mehˍ le, 432 baꞈ. Chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 3 ha pa ve awˬ hk'aw lo 240 baꞈ ceh te le, 240 baꞈ ceh nawˬ hui g'a keu ve mehˍ ce le. 10 ha pa, 11, 12 ha pa le. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ hto tcuh laˇ ha. K'oˆ laˇ teˇ hkui a hk'e k'ai leh naˍ k'oˆ k'o le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ law k'o le, g'aˆ tzuhˬ hk'a awˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'aˆ tzuhˬ k'o hk'aw teˇ hk'aˇ cawˬ ve le. G'aˆ tzuhˬ k'oˆ ve chaw nawˉ ceˇ haiˉ hpawˇ le naˍ kuˉ lawˬ hk'aˇ suh taˆ e ve yoˬ le. Nawˬ hpawˇ yoˬ le g'aˆ tzuhˬ hk'aˆ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ awˬ to le saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ leh saˍ laꞈ Saˍ laꞈ lonˉ Saˍ meˍ bvuhꞈ le ngaˬ hui awˇ g'aˇ, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˇ nyi hpeuꞈ htaˇ haiˇ tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˇ nyi hpeuꞈ laˇ. Le oˇ kaꞈ haiˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, saˍ laꞈ lonˉ Saˍ meˍ bvuhꞈ law k'o, bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ te k'ai leh nawˬ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o saˍ laꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ceˇ haiˇ teˇ caˆ hpawˇ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw haˉ k'aoˆ tiꞈ daꞈ leh yuˬ daꞈ kaꞈ hpehꞈ aw. Le saˍ ca kaˇ bvuhꞈ le. Le ngaˬ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ piˇ awˬ le, mehˍ suhˉ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ lawˇ laˇ tiꞈ daꞈ leh yuˬ a k'oˆ piˇ ve le. Fuiˍ laˇ hpu kaꞈ maˇ g'a peuˬ naˉ oˇ hk'e k'o naˉ, le g'a taˆ la hpawˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi teˇ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o nawˬ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ laˇ, hteh duˬ kaꞈ cawˬ laˇ. Hteh duˬ kaꞈ la, suhˉ peuˬ awˇ nyi k'o hteh duˬ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hteh duˬ le nyiˇ ehˍ awˬ peu eˬ le, nyiˇ ehˍ naˆ eˬ ve shehˆ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ สีน้ำเงิน leh สีฟ้า law k'o, สี maˇ lawꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o shawˉ teˇ shehˆ gaˬ la k'oˆ laˇ ve le, mawˇ tawˇ shehˍ ma kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, a sheh ngaˬ na laˇ ve chi awˬ hk'e a ma te le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o yawˇ hui lawˬ chehˇ ve le, lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ maˇ gaˬ la sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, feu laˇ gaˇ jaˇ ve le, feu laˇ gaˇ ve k'o suh la ve yoˬ. Mawˇ maˇ leuˉ a tcuh gaˇ le. Mawˇ maˇ k'awꞈ gaˬ la sheˍ ve pa taw leh hk'e chi teˇ hkui ceh kaꞈ nawˬ hui aˬ htoꞈ laˇ sheˍ ve naˉ le. Hk'e k'o cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e, aˉ poꞈ k'o teˇ yaꞈ le le cawˬ. Aˉ poꞈ k'o cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve a, hteh duˬ ceh maˇ lawꞈ ve le. Lawˬ chehˇ a teˇ hpaˍ law k'o hk'e maˇ gaˬ maˇ cawˬ sheˍ law k'o g'a lawˬ sheˍ ve yoˬ le. Eˬ le, a teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ maˇ peuˬ heˍ leh. Eˬ le hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ ca hk'a bawˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ tzuhˬ hpawˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ mawˬ daꞈ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ kaꞈ laˬ leh teˇ geh mawˬ daꞈ a mehˍ. Mawˬ daꞈ teˇ k'o mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ kaˇ deh kuiˬ hk'a leh maˇ daꞈ k'oˆ ma. Kaꞈ g'a deh tuˬ le. Ceˇ caˬ awˬ paˍ htaˇ k'aoˍ g'a deh tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Ceˇ caˬ awˬ mehˆ kaꞈ oˇ ceˇ caˬ awˬ paˍ htaˇ teˇ hk'aˇ hpawˇ g'a chehˇ awˬ lawn k'o, chaw mawˇ hk'aˇ sheh kaꞈ maˇ cawˬ leh. Ponˬ laˬ htaˇ law k'o chaw mawˇ hk'aˇ sheh aˉ k'aoˍ tiˉ deh a ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o chi hk'awꞈ law k'o nawˬ saˍ naˉ na g'a deh naˍ sheˍ le. Nyi nyi saˍ le a moˍ, ceˇ caˬ awˬ paˍ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e gu a laˇ naˍ le. Awˬ hk'aˇ le hk'e k'o nawˬ haiˇ tuˬ yoˬ naˉ, ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o ca nyi la hpehꞈ aw k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hk'aˬ nyi le gaˬ la naˍ maˇ suhˍ awˬ ma te le k'o, kanˉ te aˉ leh taˆ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ciˉ naꞈ chaweh tawˆ la dawˇ ve yoˬ le hk'e k'o, yaˇ kaꞈ liꞈ maˇ heˆ a leh le. Yaˇ liꞈ maˇ heˆ law k'o hk'e k'o, kanˉ maˇ hpehˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ g'a law k'o hk'e, shehˆ awˇ naˍ liꞈ hk'e htaˇ kaꞈ taˆ la dawˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui maˇ vuiˬ a ve suhˍ yaˇ ma le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e nyiˇ ve mehˍ le. Hk'e te mui laˇ le. Nyiˇ ve. Chi awˬ ceh te vuiˬ tuˬ ve mehˍ le nyi nyi sheˍ. Hk'aˬ hk'e le, saˍ laꞈ ca hk'a bon leh na hk'a bon hawˍ daꞈ laˇ. Chi hawˉ hk'aˆ paˍ naˉ, chi yaˇ miˇ ma le. Chi hawˉ hk'aˆ paˍ vuiˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ k'o yaˇ miˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ kaꞈ vuiˬ hpehꞈ aw le. Chi teˇ sheˍ naˉ, hk'e k'o awˬ ceh hk'e te vuiˬ tuˬ ve naˉ le, aˉ poꞈ le suhˉ a hkuˇ k'oˆ loˬ naˉ. Awˬ ceh te vuiˬ tuˬ ve aˉ poꞈ le nyiˇ ve, nyiˇ ve chi kaꞈ teˇ saiˉ le le cawˬ saˍ ca hk'a bon. Hk'e te leh nyiˇ ve yaˇ miˇ ma ve chi kaꞈ teˇ saiˉ le le cawˬ, cawˬ biˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui aˉ poꞈ chi teˇ g'uiˬ vuiˬ a law k'o hk'e le, ngaˬ hui ve cuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˆ ve mehˍ le chi le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve, dawˇ nawˇ tuˬ ve naˉ. Hk'e hk'awꞈ nawˉ paˇ kaꞈ le, chi hk'awꞈ nawˉ paˇ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ mawˬ nawˬ piˇ htawˇ chi hk'e le. Huˉ a leh maˍ piˇ le. Nawˬ taˇ k'awꞈ hpfuhˇ nyi le, chi le hk'awꞈ nawˉ paˇ k'o chi hk'e te a ve yoˬ le, chi le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lo k'oˆ keu a ve naˉ, กลับหลังหัน haˉ mui loˬ le. Aˉ poꞈ leh, awˬ ceh te vuiˬ tuˬ ve aˉ poꞈ le nyi sha jaˇ le saˍ ca hk'a bon awˬ ceh te vuiˬ k'o le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ ceh k'ai naˉ. Chi k'awꞈ vuiˬ a law k'o, a ciˉ k'awꞈ nehˬ la ve hk'e k'ai law le ngaˬ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi le. Kehˬ ve k'o saˍ ca hk'a bon shiˉ chi kehˬ daꞈ jaˇ leh kehˬ jaˇ nawˬ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpfuhˇ a laˇ hk'e k'ai mehˍ. A ciˉ a shaꞈ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nehˬ la ve hk'e k'ai le. Oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te a leh, nawˬ kaꞈ te ngaˬ kaꞈ te a ve le, ngaˬ awˬ kaˇ laˇ ma hk'e le k'awꞈ te a ve naˉ. Nawˬ teˇ k'o naˆ e te a law le ngaˬ. Naˆ hkui naˆ tawˇ te ve mehˍ le. Nawˬ ngaˬ kaꞈ a ciˉ nehˬ la hk'e k'awꞈ k'ai laˇ. Yoˬ le, chi mvuh laˇ puiˉ a law le. Awˬ bon uiˍ a le. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve aˉ poꞈ saiˉ chi nyiˇ ve kaꞈ teˇ saiˉ le le cawˬ le, chaw nyiˇ hpfuhˇ k'o naˉ chaw nyiˇ maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'e k'o hk'e saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Saˍ ma na hk'a bon caˉ daꞈ kaꞈ hpehꞈ aw, ngaˬ caˉ daꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Hpehꞈ ve yoˬ naˉ le. Hk'e te leh, nawˬ ceˇ haiˉ hpawˇ taˆ e tuˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ oˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le mvuhˇmiˬ awˬ ta te leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ laˬ leh jeˬ daꞈ la tuˬ ve chaw, 24 nyi taˍ leh 27 nyi 10 ha pa chi awˬ hk'aw lo awˬ te lehˬ Htaiˇ liˇ bon tcuhˆ peuˬ. le, แสงสว่าง ceˇ caoˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ ti yehˇ leh le jeˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ awˬ ta laˬ leh ca jeˬ daꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ cawˬ le k'oˆ k'o le, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ, Australia mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ teˇ chi g'aˇ hpaˆ hk'e laˬ ve le. Hk'e te aˉ k'o, Laˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ hkawˇ maˇ k'awꞈ kaˇ awˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon laˬ k'oˆ leh awˬ meh keu aˉ laˇ mawˬ ve le. Laˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ Malaysia mvuhˇmiˬ le, Singapore mvuhˇmiˬ le, hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˉ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a jeˬ daꞈ k'ai tuˬ ve hkawꞈ hk'aˇ hk'e gu taˍ ve, Laˇ huˍ Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve htaꞈ pa taw le a ciˉ hto maˍ laˇ le. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve yoˬ. Le ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh, dawˇ hk'aˇ teˇ geh ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'o naˉ. Ngaˬ k'oˆ a ve hkawˇ ceh na ve maˇ heˆ, nawˬ k'oˆ a ve hkawˇ ceh na ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ sehˉ lehˉ le, Laˇ huˍ a gaˉ, Laˇ huˍ k'awˍ, Laˇ huˍ a maˇ heˆ le, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ naˆ le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Laˇ huˍ teˇ hui tiˉ hpehꞈ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ tiˉ k'o maˇ gaˬ la hehˉ teˇ chaw ceuˬ le le. Yaꞈ hk'aˇ, kuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui i ve kaꞈ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ nyiˉ, shehˉ lehˉ kaꞈ awˬ ta ca laˬ naˍ le. Hk'e k'o, maˇ gaˬ la law k'o hk'e, chi teˇ pawˆ hk'e awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o hk'e chi teˇ pawˆ g'a te k'ai nyi sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ naˍ baꞈ teˇ, peuˬ aˉ k'o le nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh teˇ geh ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o le muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve kaꞈ shaˍ caˬ hkaˇ bon. K'awꞈ peuˬ taˉ law k'o le, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ. Le hk'e k'o te aˉ leh kaꞈ le, a maˇ heˆ leh ngaˬ leuˇ a ve chehˇ sha cawˬ sha taˇ kaˍ hpawˇ, hpaˍ shaˍ hpawˇ ve kaꞈ, hpaˍ shaˍ le yoˬ tcuhˆ yoˬ hk'aˇ awˬ liˇ teˇ hpaˍ, hk'aˬ nyiˇ hk'aˇ gaˬ le. Awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ gaˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ, chehˇ sha cawˬ sha, muiˬ caˇ vaˇ caˇ, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpawˇ, teˇ maˬ maˇ heˆ leh, hpaˍ shaˍ hpawˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ hk'e, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve le, hkawꞈ ceuˬ chi teˇ geh yuˬ ve laˇ leh ceh daꞈ tuˬ te a ve a maˇ te le k'oˆ k'o le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo tsuhˇ tu laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ awˬ chi hpehꞈ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ tuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yuˬ coꞈ leh le teˇ moˍ teˇ chi teˇ hpehꞈ g'a tuˬ, chi teˇ pawˆ awˬ lawˉ peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ lehˉ g'aˇ kaꞈ laˬ-oˬ le, saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ, saˍ laꞈ lonˉ dawˇ teuˇ caˬ haˉ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ le, yawˇ ve saˍ laꞈ ma kaꞈ le a meh aˉ kaꞈ lehˉ g'a g'a mawˬ hehˉ le. Hk'e k'o, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ lehˉ g'a gaˬ laˇ-oˬ, saˍ laꞈ lonˉ caˬ mvuh, saˍ laꞈ lonˉ saˍ meuˍ buˇ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ naˍ taˍ paˇ kaꞈ laˬ-oˬ, maˇ gaˬ laˇ heˆ teˇ chi k'awˇ nyi htaˇ ceˇ, saˍ laꞈ lehˉ tuˬ kaꞈ yawˇ huˉ ma teˇ geh laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, lawˬ haꞈ yuˬ a ve yoˬ le, ngaˬ hui kaꞈ puˇ ve hpehꞈ ve hk'e le, haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, k'oˆ laˇ gaˇ ve chi hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ teˇ hk'aˆ lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ hk'e, le laˬ law k'o awˬ hk'e, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ le. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ uiˍ la mvuh la hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e jehˬ daꞈ k'ai tuˬ ve le. Chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, hpaˍ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ sheh teˇ hkui k'oˆ k'ai peuˬ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e teˇ law peuˬ teˇ law jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e, jehˬ daꞈ peuˬ a laˇ law k'o, awˬ hk'aˇ lonˉ gu teh leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu k'ai leh hk'aˬ hk'e te k'ai leh, jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e le g'awˆ baˬ ve maˇ heˆ neˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ nyi kaꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ te g'a law k'o le, video teˇ hpaˍ htawnˍ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ teˇ hpaˍ law k'o, a ma te le k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ loꞈ la mehˆ mehˆ chi teˇ pawˆ hk'e awˬ ta te leh loꞈ la ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ ca nyi laˇ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, aˬ miˍ aˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh k'oˆ ve awˬ hk'e, awˬ vuiˬ maˇ cawˬ sheˍ ve law k'o chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e maˇ loꞈ la tcuh sheˍ law. Chi mehˍ le ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'e bon pawehˇ htaˇ maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ te htaˇ tuˉ k'o le, maˇ tawˍ naˉ hk'a peu-eˬ hpawˇ ve oˇ hk'e htaˇ k'o le, oˇ htaˇ maˇ gaˬ sheˍ teˇ hkui awˬ hk'e jehˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ ca chehˇ sheˍ pa taw leh awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, aˬ teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ loꞈ la hpehꞈ-o ca k'oˆ a law k'o, teˇ hkui laˬ maˇ jaˇ law k'o, awˬ ti kaꞈ maˇ lawꞈ le. Awˬ ti kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ oˇ hk'e ฟิลิปปินส์ le tawˆ la k'o awˬ hk'e, oˇ ve kaꞈ g'a faˍ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ pawˆ awˬ hk'e awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ ta laˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ miˬ le le kaꞈ naˉ le, awˬ ta laˬ ve chaw teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ hk'e jehˬ daꞈ ve, shi shi shawˉ shawˉ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ ve aꞈ le. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'e awˬ ta laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui leh teˇ nyi teˇ nyi le awˬ lawn htaiˇ hkawˇ k'o สรุป g'a-oˬ k'o le, jehˬ daꞈ g'a-oˬ ve law k'o nawˬ hui htaꞈ kaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve a ma k'oˆ le, คลิป teˇ hpaˍ le te leh awˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ naˉ, hk'e k'o chi teˇ hkui comment loꞈ-e yoˬ saˍ caˬ hkaˇ bon. Le hk'e k'o YouTube hpawˇ yaꞈ puiˉ a chaw suhˍ ha g'aˇ hpaˆ laˬ law saˍ caˬ hkaˇ bon. Le suhˍ leh hk'aˬ ma gaˬ naˍ maˇ suhˍ le a shehˍ htaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ loꞈ la maˇ jaˇ law saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ kaꞈ tawˆ la leh le a. Ngaˬ ceh teˇ tawˇ yaw ca laˇ k'o huiˍ jaˇ teˇ naˍ le le huiˍ jaˇ mehˍ yoˬ. Nawˬ maˇ na g'a ve ngaˬ huiˍ jaˇ k'oˆ piˇ kaꞈ. Hk'e k'o nawˬ haˉ g'aw piˇ a le YouTube hpawˇ. YouTube hpawˇ lo teˇ pawˆ lehˬ g'aw laˇ ve mehˍ le. มาแล้วครับ ce นพดล k'aw leh มาแล้ว ce แชร์ก่อนนะ ce le awˬ bon jaˇ le. Naˇ vaˇ kaꞈ le nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ fuiˍ laˇ law mehˍ le awˬ bon yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ ha leh hkawꞈ chi nyiˇ g'aˇ taˆ gaˬ law ce นพดล hkehˆ ceh leh fuiˍ laˇ law le. Loꞈ la maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ tuˬ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ hk'e k'o shaˍ k'ai ve maˇ gaˬ la sheˍ teˇ hpaˍ law k'o, a tcuhˉ yeˇ hkanˍ laˇ sheˍ mehˍ le. ได้เสื้อแล้ว ce mehˍ le, AB k'oˆ leh le. Amy kaꞈ nyi ma shiˍ fuiˍ laˇ law mehˍ, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le. Laꞈ ma peuˬ fuiˍ laˇ law le, hui hkiˉ le ma kaˆ oˬ ce mehˍ le, a suhˉ hkawꞈ nyi a te leh le. Yaꞈ nyi kaꞈ aˉ poꞈ g'a veuꞈ ve ce mehˍ, aˉ poꞈ lehˬ le. Caˍ laˇ cawˬ haˍ haˉ le, caˍ laˇ cawˬ haˍ le. K'o hk'e, kaꞈ tuˉ a fuiˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon ve yoˬ le. Naˇ hpu, naˇ hpu, naˆ hti laˇ hu naˆ k'oˆ leh hk'e คนที่ลงทะเบียนบัตรคนจน รอบใหม่ รอบใหม่ ได้เมื่อไหร่ มกรา ce neˇ hk'awꞈ paˇ ce mehˍ le, neˇ hk'awꞈ paˇ teˇ ha pa January ha pa htaˇ ce. Peuˬ laˇ. Caˬ haˉ cawˬ laˇ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ bvuhꞈ la le. Naˇ cehˬ paw hoˉ kaꞈ le. Le laꞈ sheh htaˇ leh suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon g'a le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. A lo chi kaꞈ maˇ fuiˍ laˇ le naˍ le fuiˍ laˇ jaˇ. Le cawˬ hawˇ nyi taˍ la le. Kaꞈ tuˉ haˉ kaꞈ tuˉ ehˉ le, a lo kaꞈ tuˉ ehˉ piˇ la puiˉ jaˇ k'o maˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ fuiˍ taˍ la chehˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ hk'aˬ ma le ce, teˇ hk'oˆ 250 baꞈ yoˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Teˇ ceh k'o 500 baꞈ le, teˇ ceh naˉ chi ngaˬ hui maˇ g'a hk'e le teˇ ceh k'o. Teˇ ceh law k'o hk'e 500 baꞈ a hk'e le suˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'oˆ e ce teˇ vuiˬ law k'o hk'e suˍ hpfuhˇ 30 baꞈ g'a tawˆ ve mehˍ le nawˬ hk'aˇ nawˬ. Hk'aˬ k'o naˇ sa tawˆ haˉ yaˇ miˇ haˉ hk'e yoˬ, hawˍ daꞈ jaˇ le, awˬ bon jaˇ le. Yoˬ laˇ. Gawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ce, daꞈ jaˇ ce awˬ bon jaˇ le, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, maˇ daꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Le comment hk'e ma teˇ mawˬ te fuiˍ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ a le. Suhˉ ve awˬ ha teˇ g'uiˬ tiˉ สีฟ้า le, shawˉ teˇ sehˆ loꞈ la ce สีฟ้า tcuhˉ lawˬ la heꞈ mehˍ le, สีฟ้า le สีน้ำเงิน le a tcuhˉ lawˬ la heꞈ. Aˉ poꞈ teˇ k'o cawˬ k'oˆ ma hteh du maˇ cawˬ ve k'oˆ ma le hteh du. Na sha jaˇ ce mehˍ le, na sha jaˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Tcuh awˬ piˍ law comment teˇ hpaw e peuˬ law le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ yaꞈ puiˉ hk'aˬ nyiˇ pawˆ e g'a ga chehˇ laˇ ve le naˍ le. Teˇ peuˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ naˉ. Le yaꞈ puiˉ chaw teˇ ha leh suhˍ chehˇ gaˬ law shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ ha le le teˇ ha hpaˆ teˇ ha hpaˆ g'a chehˇ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve รายการ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ hk'e k'o hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a k'awꞈ nyi k'ai ve naˉ nyi le. Piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ความคิดเห็น le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ teˇ hinˉ teˇ ha pawˆ lawˬ le, teˇ ha g'a lawˬ le. Hk'e te leh, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'aw nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le chi hk'e fuiˍ laˇ ve kaꞈ teˇ hinˉ nyi ha lawˬ le, teˇ hinˉ nyi ha awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ k'aw chi teˇ hkui a ciˉ tuˬ maˍ piˇ a shaˍ caˬ hkaˇ bon aˉ poꞈ Ngaˬ maˇ tuˬ maˍ heˆ law, nawˬ teˇ tuˬ maˍ ve. Kawˇ kaꞈ na tcuh taˇ. Nawˬ tuˬ ve laˇ chi. Ngaˬ mui ve hk'e teˇ heˍ ve hk'e te leh. Hk'awꞈ nawˉ g'a tuˬ heˍ ve. Ngaˬ tuˬ ve yoˬ chi. Haˉ tuˬ nyi. Ngaˬ k'o nawˬ mui a shiˍ dawˇ yaˇ. Haˉ tuˬ nyi le, maˇ mawˬ law shuˍ hk'a dehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ k'awꞈ k'ai yoˬ nawˬ ve hk'e te k'o. Nawˬ tcuhˉ k'awꞈ mvuh jaˇ law. Maˇ hawˍ daꞈ law le, yawˇ tcuhˉ mvuh leh awˬ hkaˆ. Hk'e mvuh te a yoˬ le, heˍ le. Teˇ ceh hk'e te vuiˬ ve le, chaw nyi ve k'oˆ loˬ naˉ, saˍ ca kaˇ ba. Nyi ve le chi le. Heˍ le, hawˍ daꞈ laˇ, ngaˬ huiˉ ma hk'e le te vuiˬ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve. Teˇ ceh ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ naˉ. Nyi ve k'o cawˬ maˇ shiˍ law mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o hk'e teˇ ku chi hk'e le law k'o hk'e ngaˇ ha baꞈ yoˬ mehˍ le, suˍ laˇ ve le, free free suˍ laˇ ve. โทรศัพท์ teˇ hkui heˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ le, hk'e k'o chaw nyi ve naˉ. Chi teˇ hkui cawˬ maˇ jaˇ, chi nyiˇ shiˍ chaw le, teˇ saiˉ le le cawˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le hto laˇ ve naˉ, poꞈ le awˬ ceh te vuiˬ tuˬ. Hk'e k'o teˇ shiˍ k'awꞈ ve heˍ saˍ ca kaˇ ba haˉ k'e, g'oˇ paˇ hk'e leh. Shiˍ naˉ ngeu teˇ shiˍ kaꞈ peh jaˇ heˍ le, shiˍ naˉ ngeu le. Ngaˬ kaꞈ pa haˍ le awˬ ceh g'a te k'oˆ ma. Hkuˇ nyu neˉ awˬ ceh cawˬ ve, iˉ cuˬ ka neˉ awˬ ceh cawˬ ve le. Awˬ ceh maˇ heˆ heˆ te leh, hkuˇ nyu maˇ heˆ paˇ paˇ awˬ ceh maˇ heˆ te leh te tcuhˉ law k'o kaꞈ shu chaw g'uˇ k'oˆ la ve mehˍ le. Hk'e te leh iˉ cuˬ ka kaꞈ teˇ paˆ ceh tiˉ k'o yehˇ maˇ g'a le, yehˇ maˇ g'a le iˉ cuˬ ka kaꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ le chaw yaˇ kaꞈ awˬ ma kaꞈ awˬ ceh g'a cawˬ ve naˉ. Aˉ poꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ ceh cawˬ ve le. Laˇ mehˍ, chi teˇ shiˉ kaꞈ cawˬ, chi kaꞈ daꞈ jaˇ saˍ ca kaˇ ba. Shiˍ naˉ ngeu le, nawˬ oˉ k'oˍ maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ aˉ poꞈ mawˬ k'o, ngaˬ aˉ poꞈ hawˇ ve nawˬ mehˆ pa maˇ le. Saˍ ca kaˇ ba yaꞈ piˇ oˉ k'oˍ teˇ taw nehˉ g'a mawˬ kaꞈ le, yawˇ mehˆ pa maˇ hawˇ leh le, aˉ poꞈ hawˇ leh naˉ. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ ceh htawˇ-e, cuˇ nyi le. Chi shiˍ naˉ ngeu k'oˆ ve le, chi teˇ ceuˬ le. Le chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ naˉ hk'e k'o chi teˇ ceh te vuiˬ hpehꞈ ve le. Chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ vuiˬ hpehꞈ-aw. Chi ve kaꞈ yaˇ miˇ ceh vuiˬ hpehꞈ ve, hawˉ hk'aˆ vuiˬ maˇ hpehꞈ chi cawˬ teꞈ nyi chiˆ lehˬ te a ve. Le hk'e k'o chaw shiˍ naˉ ngeu naˉ teˇ ceuˬ le. Chi kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ-aw le awˬ ceh te vuiˬ tuˬ naˉ. A hawˍ daꞈ leh a hk'e te vuiˬ a laˇ k'o nyi sha jaˇ le hk'a te kaꞈ a lo. Hawˍ daꞈ jaˇ ceˇ, hawˍ daꞈ jaˇ. Taˇ hawˍ mehˍ hk'e te leh. Le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, chi teˇ ceh ve hk'aˬ ma naˉ saˍ ca kaˇ ba. Teˇ ceh ve ngaˇ ha baꞈ le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ kaꞈ tcuhˇ hpu maˍ piˇ a chi teˇ hk'oˆ law k'o le hk'awꞈ nawˉ kaꞈ daꞈ jeˇ te a ve mehˍ le. G'uˇ suhˉ paˆ k'awꞈ la loˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ hk'e maˇ e leh le. Hk'e le hk'e k'o, mawˇ hawˇ ve taˍ-oˬ le hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi leh a luˬ jaˇ leh hk'e โทรศัพท์ maˇ te leh tawˇ shaˍ cawˇ ve law k'o hk'e, chi teˇ hkui awˬ yanˇ teˇ hkui piˇ a laˇ le. A loˬ le, ngaˬ mawˇ hawˇ kaꞈ jehˇ loˬ k'oˆ laˇ leh, mawˇ hawˇ ve kaꞈ kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ceh g'a te yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ shehˍ โทรศัพท์ te loꞈ la ve teˇ hkui te loꞈ la hpehꞈ mehˍ le. A loˬ hawˍ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Le a shehˍ htaˇ โทรศัพท์ te loꞈ la mawˬ ve laiˉ g'aˇ le, k'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ-aw mehˍ. Chi hkui Messenger hk'aw te loꞈ la kaꞈ le hpehꞈ-aw le. Maˇ heˆ leh shaˍ ma na hkaˇ bon ve โทรศัพท์ hk'aw te loꞈ la hpehꞈ-aw mehˍ le. เสื้อเหมือนของหนูเลย ceˇ yawˇ ve a shuˍ law ceˇ yoˬ mehˍ le. Daꞈ jaˇ mehˍ le, vuiˬ a k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hawˍ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ ngaˬ awˬ viˉ ma chi hpiꞈ kaꞈ nyi chehˇ la g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ nawˇ mehˍ le, ngaˬ hui gu shiˍ chaw kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ le, ngaˬ kaꞈ nuˇ kaꞈ chehˇ aˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e Messenger hk'aw naꞈ oˇ g'a te daꞈ le, veuꞈ k'aˇ kaꞈ shaˍ veuꞈ laˇ chehˇ mawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te caˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e, teˇ kaˬ le le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve chi awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh gaˬ laˬ maˇ gaˬ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ nyi yaˇ chi awˬ hk'e awˬ to nyiˇ hko baˆ te maˇ g'a leh naˉ. Hpehꞈ-aw hpehꞈ-aw, chehˇ kuiˬ awˬ ti feu laˇ mehˍ. Aw, nyiˇ chi teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ taˆ la ve shaꞈ oˇ ve a viˉ awˬ, nyiˇ chi teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ. Aw, a mvuhˇ k'awꞈ la paˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ chi shehˆ nyi le k'awꞈ la paˇ htaˇ, nyiˇ chi nyiˇ nyi, nyiˇ chi nyiˇ nyi law ma k'awꞈ la paˇ htaˇ. Hpehꞈ a hpehꞈ a mvuhˬ ngaˬ gaˬ la laˇ k'o hto a laˇ e laˇ. Hpehꞈ a hpehꞈ a. Yoˬ laˇ, yoˬ laˇ, oˬ, bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ awˬ k'aw tawˆ la ve. Yoˬ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hpehꞈ a hpehꞈ a. Sawˉ ngaˇ nyi hpeuꞈ, ngaˇ nyi hpeuꞈ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le, oˇ hk'e htaˇ taˆ la. Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ ceˇ. Yawˇ kaˇ g'aꞈ paˍ leh le. A mvuhˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ te feu oˬ. Le, awˬ hkeh le teˇ hk'aˇ k'ai awˬ lawn le. Awˬ hkeh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ te loˍ la hpehꞈ ve yoˬ. Hpeꞈ hpawˇ kaꞈ htaˆ loꞈ la ve hk'a biˇ mawˬ le hk'e k'o, feu laˇ tuˬ yoˬ naˉ le nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo law laˇ sheˍ le nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ g'a feu feu laˇ-oˬ kaꞈ maˇ g'a feu laˇ heꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nawˬ a laˇ sheˍ, maˇ heˆ nawˬ a laˇ heꞈ nawˬ a laˇ heꞈ a ma te te k'o ngaˬ Messenger chaw hawˉ yehˬ k'o mehˇ ve k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yoˬ. Chaw te loꞈ la maˇ jaˇ kaꞈ nawˬ hui tawˇ yaw keu a laˇ ve kaꞈ mawˇ hawˉ yehˬ laˇ k'o, mehˇ ve mehˍ le k'awꞈ hpfuhˆ kaꞈ hpfuhˆ maˇ g'a ve naˉ. Oˇ hk'e k'ai laˇ ve le hk'e k'o ngaˬ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, chi gaˬ la cawˇ kaꞈ maˇ gaˬ la oˇ hk'e law k'o hk'e, awˬ bon te leh awˬ hk'e le. Nawˬ kaꞈ caˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la te laˇ kaꞈ taˇ maˇ beuꞈ mehˍ le nawˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ maˇ jaˇ leh leuˇ ve k'oˆ ma le hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ponˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, aˉ poꞈ kaꞈ nyi shiˉ bvuhꞈ leh yaꞈ puiˉ haˉ. Nyi leh le chi shiˍ naˉ ngeu awˬ ceh te a ve aˉ poꞈ chi nyi shiˍ chi saiˉ cawˬ maˇ. Aˉ poꞈ teˇ k'o cawˬ maˇ law le hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi maˇ cawˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, shaˍ laˇ hpehꞈ a le, shaˍ laˇ hpehꞈ. Aˉ poꞈ ceh kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ laˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Le hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ maˇ k'ai shaˍ le ngaˬ naˍ hkaˇ bon leh saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ zuhꞈ e yoˬ le nawˬ hui kaꞈ teˇ geh zuhꞈ e loˬ mehˍ. Sawˉ naˍ teˇ naˍ k'awꞈ tu cawˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le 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 zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo chehˇ sha cawˬ sha zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.